Deg useggas n 88, taɣzant tadamsant tewwet tamurt n Lezzayer. Kullec yuli di ssuma, ama d awren, ama d zzit, ama d aɣrum. Yerna lmakla tebda ad txaṣ, abeɛda di tmaneɣt. Di Ṭuber, kkren tmesbaniyin di Lezzayer. Ilemẓiyen-agi i yeffɣen sutren aɣrum. D ayagi kan. Timesbaniyin-agi uɣalent d tanekra. Lɣaci ffɣen d ilulufen deg yiberdan. Sxedmen takriḍt mliḥ. Di Lezzayer, lɛesker yeḥbes tanekra-agi. Di 5 Ṭuber, timesbaniyin wwḍent ar tqacuct. Lezzayer yettagzag. Wamma d tamurt n Leqbayel, ur tettekka ara di tmesbaniyin-agi. Di 9 Ṭuber, neqsed ad nejmeɛ deg ufrag n tesdawit n Tizi Uzzu, i wakken ad nefreq les tracts i d-isfehmen ayen iḍerrun di Lezzayer tamaneɣt. Di les tracts-agi, nweṣṣa Iqbayliyen ad bedden afus deg ufus akked wigad ixeddmen timesbaniyin di Lezzayer. Ass-nni, ddmeɣ apaki n les tracts, umbeɛd rekbeɣ di tkeṛṛust-iw. Seg uxxam-iw di Tewrirt Musa, ṭṭfeɣ abrid i yettawin ar Tizi Uzzu. Ddan yid-i sin inelmaden. Qrib newweḍ ar Micli, dɣa teẓdem-aneɣ tkeṛṛust n yijadarmiyen. Neɛreḍ ad nerwel, lameɛna qeḍɛen-aneɣ. Suffɣen-aneɣ si tkeṛṛust bessif, luqben-iyi, yerna susfen fell-i. Cekklen ifassen n yinelmaden i yeddan yid-i. Yiwen deg-sen yeqreb ɣur-i, dɣa kan akka isul-d akalachnikov-is, imekken-it ɣur-i, umbeɛd iwet-iyi s xemsa terṣasin. Yiwet deg-sent tḥuza iẓerman-iw, sin ɣer-s terẓa aɣewtar ayeffus. Sɛiɣ wejjir deg uqejjir-iw ayeffus, umbeɛd ɣliɣ ɣer lqaɛa. Refden-iyi, umbeɛd ḍeggren-iyi di tkeṛṛust-nsen. Ɣlin-iyi aṭas n yidammen. Imir-nni, ḥusseɣ i yiwen n lqerḥ ur nesɛi tamtilt. Ttnazaɣ si sṭer. Inelmaden-nni ttrun. Qrib mmuteɣ din din. Tsawem-iyi-d lmut. Ijadarmiyen-nni wwin-iyi ɣer sbiṭar n Micli. D sbiṭar amecṭuḥ, yerna xuṣṣen ttawilat. Mi d-wwḍeɣ, fesxeɣ si lqerḥ. Mi d-yewweḍ wawal ar yemma, tusa-d s lɛejlan. Ddan-d yid-s irfiqen-iw. Akken kan i yi-twala, teɣli-d ar lqaɛ. Di sbiṭar-agi ur sɛin ara ttawil i yi-ilaqen. Ilaq ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar nniḍen. Lameɛna amḍebber-nni ur iyi-iɛemmed ara ad ffɣeɣ. Ihi ssufɣen-iyi bessif. Imeddukal-iw sxedmen ddreɛ bac akken ad yi-d-ssufɣen. Gren-iyi di tlawaḥt. Bac akka ad yi-d-awin ar sbiṭar n Tizi Uzzu, ur neṭṭef ara iberdan imeqqranen, xaṭer nugad ad ɣ-ḥebsen ijadarmiyen. Lukan ad ɣ-ṭṭfen, yezmer lḥal ad mmteɣ uqbel ad naweḍ ar Tizi Uzzu. Ihi neṭṭef iberdan imecṭaḥ. Laqent-aneɣ sswayeɛ bac akka naweḍ. Qqimeɣ 3 yyam di Tizi Uzzu. Umbeɛd wwin-iyi ɣer sbiṭar n Tečnatin di Lezzayer. Tawacult-iw texdem ayen umi tezmer bac akka ad dawiɣ di Fransa. Lameɛna imḍebbren ugin.